kotorma je sokpaikha. Chwng thaisingo je o 2000 jon, 1500 theke 2000 jon target chini. Target boya, train already 1500 wng thangkha, tai Dehradun, Delhi, Punjab, Chandigarh, aspas ni je Tiprasa porinai, je Tiprasa dopharok, borok bo join khaipainai, kwbangma student rok bo join khaipainai. Hingke chwng sio, chwng jotoni boni lodging tongnani bagwi, thunani bagwi chwng Ambedkar Bhavan o thaisingo chwng check khai haikha, oro bo jotono ready khai wngjakno jotono. Hingke tabuk haino hai chwng Jantar Mantar o hai thunani bagwi je joint movement, statehood demand, Bilaspur. Oitihasik kaisa demonstration wngwi tongo khwna. Omo historical wngnai kaisa, omono preparation wngnai kaisa. Tabuk Delhi Jantar Mantar o phaijak joto Tripura hani Tiprasa lukurokno dibor kaham. Khwna Jantar Mantar o, oro chini Greater Tipraland, hai khe ba Tipraland ni twi sitting demonstration wngnai. Tini chwng o jaga phai tabuk o demonstration ni bagwi jaga rok nailai tongo. Khwna o jaga sitting demonstration wngnai chini. Prai 1700 borok phai tongo tabuk train o. Train o phai tongo joto lukurok. Tini hor hoito 12ta 1ta o sokphainai. Borokni bagwi chwng bebak tongthai jaga, chamung nungmung rok bebosta khainani bagwi Delhi o chwng miyano phai sokphaikha. Tini o jaga chwng bai phai manjakjak tongo chini YTF ni president borok gwnang Runiel Debbarma tongo, CEM chini Purna Chandra Jamatia. EM chini Da Komol tongo, chini MDC Runiel Debbarma, Koloi, Bihar, chini Bihar cross khai EM Rajesh Tripura, tei chini MDC Dhirendra tongo, chini EM Suhel Debbarma. Borom gwnang EM no swngna muchungo je tini o jaga Jantar Mantar o tabuk norok khwnani sitting demonstration ni bagwi bomo hai step rok najak kha. Chwng tini o jaga o advance phai sokphaimani hinkhe o jaga o chini khwna chini sengkrak rok phai chini o dhorna aswk phainani bagwi, chwng oro thai rok thiti khlaina bagwi advance phailaijak chini honorable CEM, chini honorable EM ARDD, chini honorable MLA borok gwnang Brishaketu Debbarma, tei chini honorable MDC borok gwnang Dhiren Debbarma, tei chini Tripura University Professor Sunil Koloi, tei chini borok gwnang EM Raj Tripura, tei chini borok gwnang Kishan Koloi, chwng joto chini oro phai sokpaijak, tei chini honorable MDC, chini YTF ni president borok gwnang Runiel Debbarma, bobo sokpaijak. Chwng o jaga o khwna je program ni thairokno set up khainani bagwi, jahate naithok khlai chwng program complete khlai. Borom gwnang Dhiren MDC saheb, train o phainai rok bomo hai obostha o tong sir, nwng kisa sai khna kisa mask tu. Tabuk to jora train o phainai borok to belai kosto wngjak. Hai phano tam khainai kaisano lama chini Tiprasani bagwi chwng yoksama mannani chini Greater Tipraland nango. Moni bagwi Delhi Jantar Mantar o borok phaiwi oro chwng andolon khainani hinwi borok kaphron simi mai buya twi buya khlai phailai tonglaio. Hai phano chwng Tiprasani bagwi hinwi no borok bo uansugwi phaio. Sakno yapharna nangkhe yapharnai, nangkhe thwi rikhe rinai hinwi borokno chwng thwiyasak mo Tipra hao borokni je choba ni bagwi borok tini phai tongnai jora train bai phainai borok obo Tripura hani kaisa laibuma o borok ni obodan tongnai. Hambai, jotono chini borom gwnang CM saheb, bobo chwng bai phaijak miyani simino o jaga. Bai sir, bebostha rok o jaga. Bebostha, chwng tabuk Jantar Mantar o sok phaijak, oro chini decoration, dais rok, chair rok, arrangement 2-3 ghonta ni bisingni pai thangnai khwna, daiti early morning ni complete wng painai. Oroni bagwi uanajaknai kwrwi thumno thwi wng thangnai. Ayang thujaknai bo haino chwng nai phailaimani, bebakno bebosta wngjak. Phiyaba chwng kosto malainai, tani hinkhe borok kwbangma phaimani, chwng kosto malainai, kosto no kosto hwnyawi chwng dophani bagwi choba khailaini nangnai, omo si koi. Thik ase, hambai. Naidi chini o jaga joto chini EM, chini takhuk rokni, chini borom gwnang EM Fishery Rajesh Tripura. Abo je train o tongnai rok, borokno chini kaisa kok, je borok phaimani kwbangmano kosto ma khainai chwng khwnago. Aswk borok kwbang tabuk jora tei Tripura o poila obono aswk borok kwbang almost 2000 borok rok phai tongo. Chwng kwthalaimani bisingtwi Greater Tipraland swnamnani kwbang borok phai hwnkhe kisa misa kosto rok manaino chwng haiphano abono soijom ma khainai. Chini main naharmung to Greater Tipraland swnamnani se chini joto borok rok, Tiprasa rok, chini borokni kwthang tongnani bagwi, chini existence ni bagwi, chwng tini ha tongwi bo ha kwrwi hai ma tongmani, abono chwng swnamnani bagwi se tini chwng ma phaimani hwnkhe kisa chwng soijo rok ma khailainai, abo mungsaya chwng aborokno aswk kosto khainai uansukya hinwi se oro phailainai hwnkhe kaisano chini ani bo saklaimung je chwng kosto khai phaimani tini oro chini ake leadership bai abo jotono kaham. Abo chwng success wngnai. Khwna chini sitting demonstration o jaga Delhi Jantar Mantar o chini joto Tripura hani leaders rok sokpaijak khwnani sitting demonstration ni bagwi joto lukurokno no koyo je norok prayer khaidi je chini khwnani tei sonini program success wngthok hinwi, karon Tiprasa rokni paithak mwthangjaknani lama Greater Tipraland eba Tipraland, abo chwng jotono saimano. Haini bagwi nogo achugwi nai tongnai rokno bo chwng belai kheno koinani muchungo. Borokno takhuk Nikhar Debbarma sing khe jora jora live khai nogo tongwi nai tongo. Je takhukni belai hambai norok nogo tongwi phano nai tongmani bagwi. Chwng salbrum brumno khwna soni live khai tongnai. Mo Delhi ni Jantar Mantar jaga. Kwbangma lukurok, kubuni hasteni lukurok bo o jaga live khai, mane, chini je borokno janjani manthaino twi o jaga andolon khai tongphaio. Chini borom gwnang president Takhuk Ronil Debbarma. Bahai chini rail o phainai rokni khobor rok twi sagra di sir. Borok kosto mosto khai, borok bo kosto mosto no, kosto mosto no, kosto hinyawi borok tabuk Bihar lai UP cross middle majamaji sokpaikha. Borok tini horni bisingo no Delhi o sokpainai Safdarjung je new railway station o. Om pore borok oroni simi directly Ambedkar Bhavan o borokni thunani chanani jotono oro. Tei haino hai omoni yagulo khwna phungo, khwna phungo chini Jantar Mantar o 10 ta ni simi chini joint demonstration, joint movement for statehood demand omo wngnai Tipraland, Greater Tipraland no twi chwng thansa khe kwrak khe choba, oitihasik choba chwng khaina thang tongo omono. Hambai. Chini logi phaijak chini borom gwnang Sir Sunil Debbarma, Professor, Tripura University. Bahai sir, tini o jaga norok jaga rok de mankha sitting demonstration ni bagwi? Belai kaham. O je Delhi Abhijan, demand for Greater Tipraland, under the leadership of Youth YTF Ronel Debbarma, Honorable EM Rajesh, Honorable EM Suhel, Honorable EM Komol Koloi, Honorable CEM Purno Jamatia, MLA Brishaketu, tai joto phainai. Omo wngkha kaisa historical moment chini borok dopha tei Tiprasa rokni bagwi, je more than 3500 kilometers Tripura ni phai je Delhi hai Jantar Mantar o phai chwng je chini khorang tisamani 1500 ni above, near almost about 2000 to 2200 je tabo train bai phai tongo. Bibhinno state ni je students porinai rok, tai chini borok dopha ni je yang yang chakri khainai rok, joto movement no support khaima bagwi hope chwng omo kaisa chini new history create khaina thangwi chwng thangwi tongo. Tabuk nwng bo jaga aswk bwchai kok sai tong, omo sa wngkha sakde. Jantar Mantar, Delhi o, o jaga o no chini venue wngnai, o jaga o. Right here, khwnani simi chengnai chwng, success khai tlangnai. Thik hai, hambai. Tai, tai kisa kok tongo, o movement no support khaina bagwi Bubagra Maharaja Pradyot Kishore ni under o sara Tripura ni bukung bara rok tai je Greater Tipraland no support khainai rok no openly norok in kind ideas joto no ang appeal khaio o jaga o phai support khaina bagwi. Hambai. Chwng Bubagrani logi o tongwi chini Tiprasa rokno mwthangnani bagwi phailaijak Bubagrani dagimung bai. Chwng tabuk o jaga Delhi Jantar Mantar o kok salai tongo, o jagani police rok bai, o jagani district ni administrator, district chaloknai officer rok bai je khwnani permission ni bagwi, permission to already rijakno, haiphano chini phai bo jaga wngnai, bo jaga chini stage rok tangjaknai, bwswk chini borok bangnai, omono twi kok salai tongo, permission rok bebak no manbaikha, tabuk sudu chini lukurok phai tongo train bai, belai kosto khai phai tongo borokno bo. Belai hambai ma rio, prai 1700 jona, 13 ta bogi full train phai tongo. Taising kok salaikha, borok Bihar laikha, tabuk borok lama o phai tongo, belai kheno kosto. Kaisa train o amswk borok, 13 ta bogi o aswk borok kwbangma phai tongmani. Hwnkhe nogo tongtwtwi je nai tongnai lukurokno koinai je norokbo moral support ridi chini tini o je movement no twiwi, karon naidi buini dopharok khaiwi borok kisa kisa borok rok omo hai khe dhorna rilai tongo. Chwng chini Tiprasa rok bo chwng dhorna omo hai khe chini manthai sokthai no twi chwng rithai tei rina nango. Obo kaisa joint movement, o jaga joint movement mane IPFT bo chini logi phaiwi khwna Greater Tipraland tei Tipraland santani phai tongo. Chini bagwi suri di, jono support di. O jaga manjak phainai kwbangma separate state sannai leaders rok bo phai manjak phainai hinwi chwng khwnao. Hwnkhe oro naimwthang bahini rok bo sob somoi no omo hai khe. Bo haino bo live khai tongo, bo ano live khai tongo, ang bono live khaina hai khe ma swng lai sinai preparation nwng to phaino phaikha. Chini Ambedkar Bhavan thujaknai, khijaknai, setwijaknai, oroni je khwnani bagwi stage rok satisfactory de, tei phai tongnai rok. Motamuti ready no dara, hwnkhe chini train o phainai rok no se belai hambai ma rio je aswk kosto khai phai tongmani bagwi. Hwnkhe tabuk o jaga Jantar Mantar o joto motamuti ready, tabuk just stage tangnani bagwi tak sarikni bising start khaijaknai. Hwnkhe khwna chini demonstration kaham no wngnai hinwi chwng kha khai tongo tei Tripura hani joto live nai tongnai rok borokno bo ani hambai tei nogo tongwi moral support khlai tongmani amoni bagwi bo belai belai kheno hambai ma rio. Hwnkhe tabuk omono koina muchungo Tripura hani joto rangchakni lukurokno je phaidi chwng colors tei party no torjakyawi dophano mwthangnani no torjaknani nangnai hai khe se. Jebabe tabuk khwna chini sitting demonstration jointly IPFT phai tongo, oro sorkaro tongphano borok bo phai tongo, hwnkhe tini chwng o jaga o stage naithani, hai khe o jagani naimwthang bahini bai kok salai je samung khlaithani success nangwi pai tongo. Darano bo swngnai bahai nini bahai ma tong tini o jaga Jantar Mantar o bwchaui omo hai live khai Tipra dophani Tiprasa lukurokno tamo koinai? Tiprasa dopharokni bagwi belai kheno kung chuknai kok, laibuma o puila hahai. Oro 100ni se kwbang chini Tiprasa rok siri sitini chini kanmung chumung rok, rignai risa, rang bwtang rok kanlaiwi, muktwi khiklaiwi khwnao bupha, bubagrano bwskango songwi, o hani bubagrano bwskango songwi, tabole paithak choba hwnwi chwng chini oroni kendroni montri rokni thani, o haktorni lukurokni thani, o hani bwsarokni dukho birman, bui bai sekjagwi namani, bui bai satokjakmani, chwng kisai thangmani, chwng kwmai thangna nai tongmani, chini hukumu mukumu kwmai thangna nai tongmani, abono buini dophano chwng phunugwi manma hai, kendro ni oro haphang mwthangwi tongnai, haphang naikolwi tongnai borokno chini khorang tisawi kwlangwi thang mankha hwnkhe chini paithakni chobao chwng dakti daktino chwng chini sanmung mannai bubagrani twiphang bai. Aboni bagwino chwng tabuk jotono chini Tiprasarok thansa khe tabuk train bai phailai tongo. Sarikni kha khaio 10ta 11ta ni horo sokphaino chwng taisingo Ambedkar Bhavan no bo thangwi nai phaikha. Aro bo chwng borokni bagwi tongjaknai, chajaknai, aro toilet ni charging bebosta rok tei borokni bagwi 15ta bus aro 26ta, 26. 26ta bus borokni aroni bagwi phainani rail station ni bagwi chwng 26ta bus ni bebosta khaikha. 26ta bus bai borok Ambedkar Bhavan no sokphainai. O Ambedkar Bhavan ni simi oro 3 kilometer chalo Jantar Mantar only. Hinkhe ordek jora hinkhe chwng bus bai tubunai tei ordek hinkhe chwng rally khai naithok thok chini kanmungni chini traditional attire bai khe chwng laiswi phano obo apne ap chwng obo chwng kha khaio bubagra obo hai khe ni Tiprasa rok thansa tonglai mankha khe dakti dakti ni chini Greater Tipraland tei Tipraland ni je sanmung abo success wngnai. Hambai. Naimano norok oro tini chini CM, chini EM Da Komol, James tongo, oro chini Professor Sunil Koloi tongo, MDC chini Biren tongo, tei chini YTF ni President, CM, hwnkhe EM Suhel Debbarma tongo, chini Rajesh Tripura, EM Fishery. Delhi hasteo phaiwi joto India ni kwbangma lukurok jara jara manthai sokthai no twi kebengjak borok joto phaiwi o jaga phaiwi choba khai tong phaibaio. Tei chwngbo aswk hachalni hinphano chwngbo phaiwi chini lukurokni manthai, chini Tiprasarokni manthai sokthai tei chwng oro chini Greater Tipraland hai khe Tipraland tei chwng Khatung khajak laijak tei khanani program o chwng borokno kaham khaino lamsoknai hai ta. Eke chanani tongnani abo chanani joto tongnani ready. Jotono wngbaikha sir. Ar oro stage rogo bahaino jebabe chini permission rok nang abo jotono ready. Jotono complete wngkha. Permission prai chini 1000 plus borok chwng gate mansinai. Puila o belai challenges wngkha COVID-19 ni bagwi. Chwngno actually 200 ni plus gate ring ta khainani tongmani. But multiple times chini SHO rok bai chwng discuss, station house officer, DCP rok bai discussion choli laima pore table o aswk lai chwng solution khaikha. Last dige finally luckily chwng permission mankha, abo ta bwskango chwng abo khlainai. Hambai James no chini YTF ni warriors. Hai khe bo obo khe Delhi o tongwi chwngno help khai tongmani Kishan. Joto se key person khe chini Kishan. Bo to boni kok to sai Kishan no joto ni slai samung khai khe go emnite. Chini Kishan ekdom belai khe bo samung khai tongo jokhon bo. Preparation khai khe nwng boro boro bwswk problem tongmani tabuk se tei bo bahai khe nwng boro boro tonbainani bahai khe ongkhornani boro sabo sabo phai tongkho tei bo chini tabuk phano phaiya khorok bwswk tong kisa sai khna. Belai hambai. Chwng tabuk oro Jantar Mantar sokpaijak. Boro Jantar Mantar boro. Preparation ni bagwi rok nai tongo, stage rok bai khe tangjaknai. Bo area tei chwng carpet bori aswk rwnai. Tam tam ma khainai police permission tamni rok ma rwnai. Hinkhe tabuk kosto to onek no kosto wngkha. Chini borok kosto khe phai tongo train bai. Chalaiya kwlaiya khaino kosto khai tongo. Hinkhe amoni bisingo jwngjal kwbangma no wngkha. Hinkhe chwng date rok bahai change ma khaima jaga teibo problem wng thangkha chwng. Hinkhe tabuk borok tini evening 9ta 10ta rok sokpainai. Borokno phaikhe khe train station ni direct bus bai Ambedkar Bhavan tonijaknai. Aro bwrwi chwla, bwrwi rokni alada, chwla rokni alada khe tonijaknai. Bwrwi rok khe building o? Building o tonijaknai. Hinkhe aro borokno chwng thujaknai borok bo rwkha, plus Blanket rok bo arrange ma khaiya, karon kwchangmani somoi joto borok blanket bo tubuya. Ang bagwi arrange khailaikha. Hingke tabuk aroni pore chwng direct khwna 11ta ni simi 5ta jora chwng oro ogo khainai, Jantar Mantar o achuknai. Chwng aroni simi phaiwi rally kisa khainai, rally khaiwi Jantar Mantar o phainai. Oro hwnkhe mane Diborni chamung hwnkhe oro de ma chanai, aro de ma chanai? Chamung hwnkhe khe chwng aro chawi oro phainai. Oro Diboro tei chaya? Diboro tei chaya, oro thangwi chaya. Twi nwngnani bebosta rok? Twi rok bebosta oro tongnai, hwnkhe toilet khainai, oro toilet tongnai, toilet ban. Obo to toilet chwng khna. Abo toilet, abo hai phano chicken, amo aswk jaga chaya, chwng extra toilet ni ban nakha. Kaisa ban o 10ta tongo, total tinta 30ta. Abo khe o sitting demonstration o bo phainai? Oro tongnai borok, hwnkhe water tank bo tongnai oro. Cultural program rok khe borok khainai? Cultural program bo orono, omorok tini thangpainai borok, hwnkhe o stage toriwi orono ogo khainai chwng. Hwnkhe VIP rokno saka achuk, ekhano side o chair riwi achuk rwnai. Okay, okay. Kosto khe phailaima ba, kosto kheno ma thanglainai. Flight twi tei sabo sabo phai tongkho? Flight twi 15 jona sok paikha Dolaini, borok tabuk station ni ogo thangwi tongo Ambedkar Bhavan o, borok swkang sok paikha. Hwnkhe borok tabuk taxi kaibo phai tongo lama no. Tei sari rok phainai to tongkho? Sari rok phainai tongo, phai baksa local rok bo tongo, borok phai tongo, je gana gini tongnai, Haryana, Gurgaon o jaga tongnai rok chini borok, borok bo phainai, khwna participate khaina bagwi, bubagrano hamjagwi, jotono thansa ni mari hinwi phailai borok bo. Abono chwng koi jotono no thansa khaiwi choba khai khe saksa chwng yoknai hinwi. Yes, oboisoi yoknai. Haikhe norok Haino hai naitongnai joto ani live naitongnai takhuk bukhuk songno belai hambai. Chwng tabuk Jantar Mantar o, o jaga naimwthak bahini rok bai teisa malaina tongkho. Ani bagwi chwng diborni mairok bo ma chajakho, phungni simi phailaimani. Oro jagao chwng norokno phunukna nai tongo chini warriors rok. Chwng bo hai khe preparation khai tong norokni bagwi chwng miyano sok paikha Tripura Bhavan o. Miyano chwng baksa ma thulai liya preparation ni bagwi horni 4ta rok, 3ta rok, 5ta rok ba chini kisan to miya horo thwi si manliya, bo kaham khe thujakya, miya horpung chwng Delhi berai laimani chwng. Eke norok nukkhana, chwng miya horono Delhi o boro boro preparation khainai nang chini Tiprasa rokni bagwi boro boro tonna nang twini obab, phiyaba tongthani o oro kisisa osubida wngwi phan mano chwng phataro kaisa tabu sungwi kotor kaisa tent sungwi aro prai 1200 jona thunani bagwi bebosta khaikha. Ambedkar Bhavan bwskango abo problem. Haino hai joto live naitongnai joto lukurokno dibor jorani khakchangma tei hambai yapharo, toni sinai tabuk chwng naimwthang bahini rok bai teisa kok salai rwna. Jotono dibor kaham, kaham kwrwng tongbaidi.